Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, tengne un-e pu alam arjan. Labangso alam arjan langme-ikpik. Labangso alam arjan along komat masi kecheparjan-iklo. To tangte pini ke laso aklik mate full avideo detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-iklonang. Labangso alam arjan along cheparjan abangpi lake ilitum kachinghon nai asami mate arje kemen nai abangpi mate most talented actress, alangli men ke Anima Rongpipi. Lapen labangso alam arjan along cheparjan abangphu lake Rajiv Terang Dili. Lapen labangso alam arjan along kelun abangphu lapen abangpi atum amen ke lahai-ik henlo. Secondson Tokbi lapen nung nangpachethang nai mate ase kejumen nai alunsepi alangli men ke Kache Teronpi. Labangso alunjir ketok abangphu amen ke lahenlo Prabigha Tokbi. Lapen labangso alam arjan along adirection kepidun lapen aconcept ati-ot kepidun abangphu amen ke lahenlo Jibon Teron. Lapen labangso alam arjan along mohor kenepdun abangphu atum amen ke lahai-ik henlo Robert Ingti lapen Bis Morang. Nanglitum laso video full lang-ikji pulote official Vo Terang Picture YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel along mesen mesen alam arjan do-o. Lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, lapen like ta piktha, lapen share piktha. Labangso alam arjan langme-ikpik, lasi nanglitum langdam-iktha. Nanglitum Hensek Official Channel aphan subscribe-ik lang te subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang tenegri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.